Hai guys, hari ini kita mau mukbang sosis. Nih, tuh banyak kan sosisnya. Sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Amin. Oke guys, sekarang kita makan sosisnya. Selamat makan. Masuk gini guys. Tinggal dikit guys. Wih, tinggal 4. Terakhir habis. Selesai. Yeay. Minum. Habis. Karena makanan kita sudah habis, kita tutup sampai di sini aja ya. Jangan lupa like, comment,
and subscribe.